Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita kedatangan pasien motor Vario 150 dengan keluhan datang ada suara srek. Nah, katanya ada suara srek. Kita cek ya. Di sini apanya? Ada suara srek. Oke, kedengaran? Oke, kita cek dulu. Oke, kita cek apakah kampasnya. Oh iya, kampasnya. Oke, kita ganti ya. Mungkin dari teman-teman punya sejenis motor ini ya. Cara mengganti kampas mudah saja. Oh, ini habis. Kita ganti aja. Oke. Kita copot ini. Oke. Kita pompa dulu. Ini dipompa biar maju. Kita bersihkan pakai ambril. Nanti pistonnya bersihkan, jadi masuk piston ke dalam nanti mudah, jadi tidak macet, jadi piston tidak mengalami macet, jadi saat pengereman tidak ada kampas seret, nanti roda seret tidak. Kita bersihkan dengan karbu cleaner. Kita bersihkan. Jangan lupa ya, sebelum menekan piston bawah ini ya, jangan lupa yang bagian atas masternya buka dulu biar nanti olinya saat ditekan bisa naik. Ini dibuka dulu. Oke, ini dibuka dulu. Nanti saat ditekan piston bawahnya ini olinya naik. Jadi saat oli naik nanti tidak ada tekanan di master atas, jadi gerak roda bisa enak nanti. Jangan lupa itu. Jadi saat penggantian kampas rem cakram depan itu harus buka ini dulu. Masalahnya nanti nggak dibuka, nekennya juga susah, neken pistonnya juga susah. Terus di samping itu nanti rodanya itu seret saat dipasang. Ini kita buka dulu. Nah, ini olinya nanti saat kita tekan oli dalam ini naik. Nanti naik. Bawah. Misal. Nah, kita tekan biasa. Oke, kita tekan. Kita tekan. Oke, coba lihat atas. Nanti kan olinya naik. Oke, naik. Nah, setelah naik kita tutup aja, tidak apa-apa, ini tutup. Sudah tidak pengaruh, kita tutup. Kita tutup biasa, tidak apa-apa, dan tidak masalah. Kita tutup. Kencengkan dengan perasaan, jangan pakai dragdog ya, sempal nanti nih, atau pakai T. Nanti saat penggantian part lagi nanti patah, macet, susah lagi. Kita ambil oli untuk melumasi ini ya, ambil oli untuk pelumasan di bawahnya ini biar nanti tidak karatan tur saat ini bisa naik turun, jadi bisa longgar. Kita kasih oli dikit. Kita penggantian part ya.
spat. Oke. Oke, kita pasang spatnya. Kita pasang di spat kampasnya. Oke, kita kencengkan. Yang ini semilir, anginnya semilir, ngewek ngomong ngantuk apa nih? Kerja sambil semilir. Kita coba nanti seret apa enggak. Tapi biasanya kalau master atas dibuka itu biasanya enak, langsung mudah pemasangannya, enggak ada kendala biasanya. Kencang. Oke, kita kocok atasnya. Kita coba. Oke, prinyir, pengeriman prinyir, enak, enggak seret. Oke ya, mungkin bermanfaat untuk teman-teman. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.